Sam 33. Phatna la. Mi diktatte aw, Toupa ah nuam in la sa un, midik adingin Pathian phat a kilawm him ahi. Kaihging in Toupa kiangah kipahthu gen unla, pekging gui sawm nei in amah phat in la sa un. Amah pahtawi in la thak sa unla, husa thupi toh siam takin tum un. Toupa thu a dik a, a thilhih tengteng muanhuai tak a hih ahi ngal a. Diktatna leh vaihawmna dik a it nak a, leitung Toupa zahngaihna in a dim hi. Toupa thu in vante siam ahi a, huai a omte tengteng leng a kam a hu a siam ahi uhi. Aman tuipi tuite koihkhawm bangin a bawl lemkhawm a, tui thukpite koihkhawmna inte ah a koih hoih zel hi. Leitung luah tengteng in Toupa laudan siam henla, khovel a om tengteng amah lau in om uhen. Aman a gen a, a hong om ta a, thu a pia a, a hong om kip ta hi. Toupan namte lunggelna bangmah lou in a omsak a, mi chih ngaihtuahnate bangmah phatuamna neilou in a siam hi. Toupa lunggelna bel tangtawnin a om kip ding a, a lungtang a ngaihtuahte khang tengteng tanin a om kip ding hi. Toupa Pathian a nei nam a hampha uhi, amah gouluah dinga a tel mite mah. Toupan van akipanin a en a, mihing tate tengteng a mu nak hi. Lei a om tengteng a omna mun akipanin a hon en zel hi. Amaute tengteng lungtang sekpan thilhih tengteng uh a enkhia hi. Kumpipa himhim sepaih tam ziak lel a humbit ahi ngei kei, mi hat thahat ziak lel a tatkhiak ahi sam kei. Bitna dingin sakol bangmah ahi kei, a hat mahmah ziak lel in kuamah a humbit tuan kei ding hi. Ngai dih, Toupa mit tuh amah laudan siamte tungah a tut gige a, a zahngaihna lamente tungah a hinna uh sihna lakah humbit ding leh kial tun a amau tungding dingin. I hinna in Toupa a ngak nilouh a, amah hon panpihpa leh i phaw uh ahi. Amah ah i lungtang a nuam ding ahi. A min siangthou i muan ziakin, Toupa aw, zahngaihna ka tung uah om hen. Ka hon lamet bang zel un.